Þessi jeppi hefur verið eftirlýstur síðan á föstudag. Til hans hefur spurst á ýmsum stöðum en nú sem sagt hann kominn í leitirnar. Allan tíman hefur lögreglan sett hvarf jeppans í samband við hvarf tveggja vistmanna af elliheimili. En þó jeppin sé fundin, bólar ekkert á gamla fólkinu. Hægt að kalla börn náttúrunnar stórmynd? Nei. Þið eru þessu unglingar í útilegu. Sveimir ef ég vildi ekki geta slegist í för með ykkur. Já, nei, takk. Þá lítum við nú út eins og heilt ungmennafélag. Það kom svo margt með börnunum inn í brasan. Hvítatjaldið, föstudagskvöld á INN.